Скъолайы агъоммӕ ахуырадон куыст Цӕгат Ирыстоны цӕуы ӕнӕкъуылымпытӕй. Цалдӕр азы размӕ дӕр ма рӕвдауӕндӕтты фаг бынӕттӕ нӕ уыд. Фӕлӕ цыбыр рӕстӕгмӕ бантыст фарста райхалын. Уавӕр хуыздӕрдӕм раивын куыд бафтыд къухы, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Дыууӕ азы размӕ дӕр ма сывӕллонӕн рӕвдауӕндоны бынат ссарын ӕнцон нӕ уыд. Бынӕттӕ уыдысты кадавар. Ӕрӕджы уавӕр хуыздӕрырдӕм раивта. Уый сывӕллӕтты ног рӕвдауӕндоны арӕзтады фӕрцы. Республикӕйы ахуырады министрады куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ныртӕккӕ скъолайы агъоммӕ ахуырады хъуыддаджы фиппаинӕгтӕ нӕй, бынӕттӕ алкӕй фаг дӕр ис. Сегодня у нас проблемы. Ныртӕккӕ нӕм сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты бынӕттимӕ къуылымпыдзинӕдтӕ нӕй, вӕййы афтӕ, ӕмӕ ныййарджытӕ рагагъоммӕ равзарынц рӕвдауӕндон, фӕлӕ афтӕ гӕнӕн нӕй, сывӕллӕтты рвитӕм рӕвдауӕндӕттӕм чи кӕм цӕры, уый хынцгӕйӕ. Бынӕттӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты ис куыд хӕрзчысылтӕн, афтӕ хистӕр сабитӕн дӕр. Ахуырады управленийы уый тыххӕй кӕнынц стыр куыст. Приемные дни Кусӕм ӕрвылбон, бынаты тыххӕй хъӕуы бацӕуын префектурӕмӕ чи кӕм цӕры, уымӕ гӕсгӕ. Уымӕй уӕлдай, ис бадзурӕн ахуырады управленимӕ ӕмӕ базонын ӕппӕт хъӕугӕ информаци. Уавӕр ӕнцондӕр у хъӕуты. Зӕгъӕм, Ӕрӕфы районы Советскӕйы хъӕуы ис сывӕллӕтты иу рӕвдауӕндон 110 бынатӕн. Фаг кӕны хъӕуы ӕппӕт сывӕллӕттӕн дӕр. Здесь у нас Нӕ кусджытӕ иууылдӕр сты фӕлтӕрдджын, вӕййы нӕм ахуыртӕ логопедимӕ, психологимӕ, сывӕллӕттӕ архайынц аивадон къордты дӕр. Цӕгат Ирыстоны ныртӕккӕ ис сывӕллӕттӕн 230 паддзахадон рӕвдауӕндонӕй фылдӕр. Аразынц ногтӕ дӕр. Зӕгъӕм, тагъд рӕстӕджы сабитӕн йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн рӕвдауӕндон скъола диалогы бындурыл. Дети нашего детского сада. Сывӕллӕттӕ рӕвдауӕндоны фӕстӕ фыццӕгӕм къласмӕ бацӕудзысты диалогмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, сывӕллӕтты рӕвдауӕндон скъола ӕмӕ гимназ кӕрӕдзиимӕ хъуамӕ уой хӕстӕг. Уый хорз у сабитӕн дӕр ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн дӕр. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны ис 280 бынаты бассейн ӕмӕ нырыккон спортивон фӕзимӕ. Се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сабитӕн дӕр сарӕзтой ӕппӕт гӕнӕнтӕ. Тагъд рӕстӕджы Цӕгат Ирыстоны байгом кӕндзысты ноджыдӕр рӕвдауӕндӕттӕ. Хъуарцауты Алинӕ, Дзагуырты Батраз, Суанты Алан, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.